ta prangsi ferangke abitung do bhana kero paper piglo athindak channel do pigyo lase abang putin a proprietor to mahem putum phantami nilihin pen kiwang apot pini nale tum dang nang komri pon apot nale tum bhana kero paper piglo nilitum nang litum bhan jasimet ki phanang ko kela puhen lo nilitum APHLC non lom social media long tame la pen lam ben tame la puson ka chepang jar do pik hangjang lo lase la so puthak rat ma confusion ka vidya je phan mate kamang hungwe de je phan sin nang litum phan jasimet nang phai glo pini bangke lasi non lom long walk pudi akeng ben ke dam tum jasimet APHLC along alangli spokesperson lo alangli tang tong inti lasi alangli nilitum central committee a president lo ke hai sarjai ka third pen tami anisi press media theng no social media long tami peklang lo je labangso a program a schedule ke deng bangke lake APHLC Central Committee pen chingwai sar pen le ke dengpon kali laso posi nilitum tame ladak LA hoi pen pini labangso pherang ke ame phapom det po lasi nili lam thening je prang inu pe inu pachini det po lapu adar ke do bangka langli Anthony Bongrum lo alangli ke dam tang anam lang pi constituency pen alangli candidate lo lapen non secretary al pusideng bom lapen nilidum ke do bangke alangli Pranjal Kro lo lake Bokajan LAC long alangli secretary lo lapen lapu niliar bi ke do bangke kache BP alangli Bokajan women wing long APHLC LAC lo Bokajan LAC long alangli secretary in charge lo lapen lapu adar ke do bangke Hondor Tokbi alangli nili belong general secretary lo constituency lapen do lang sedani li pichini ya dedat po laso posi nilitum jasimet pinia bangke rada tom phan isi klar dak isi message ki pi phan nilitum nang hang lo lasi ilitum chini asong tilong tame itum school e dun sitame itum lapen itum ason sports long tame itum abidisar doji bailitum aphanang ke guide tum doji lapen ang thanang ke nang ke mum tum doji lasi non party long tame song long tame highest level decision making pulotangte central committee hanlo lapen central committee long ke amoyar bungke president hanlo president lapen general secretary lo laso posi central committee pen ajat alam akam ajam damen iltuman ke claim ke damjia puthak chingwai sar pen ave pulotangte nilitum bangke dengdung thek thedat po Bokajan ali siben ke lahelo nalitum pan pachini athema kumar ne abangpu non intia sangho claim lo mo kumar ne aning hang chak bang aling kumar ne amuni ta claim na thek po party lo ba kumar ne next time bangke kumar ne abang phi dame ba bang phu dame claim jam po lason claim jam dam jam claim jam dam jam lo plotangte isi party long isi a discipline si maintain that po lapen munon phi party phan isi a ke no dak laposon ang thek do kok jiba party phan kaheno ji aposon a changes do kogi lasi nilitum highest level body decision making ke central pen hello posi central committee pen ko pima nilitum phanang ke thanang ke mum banang ke ja tengsi nilitum ke todun thek choji pusi rara to pan pini bang ke dak pen pachini lo laheno nalitum phanang ke pa alangli tumba longbok kidam ke APHLC Central Committee pen le chingwai sar le de ni kulote alangli tum ke la longbok kidam alangli tum APHLC aso phane kan hokma mate alle ma mate kar bengora kan hokma mate asika thani alle lapen akan hok bang we prang isi aponi li ninje thudat po ki bakla thule thonlo pherang ke tom pantami athima non alangli nang ke play ke lake president a roles nang play rom for example de alangli non highest level body decision making bulotangte president hello matidi tasi president pen hukum thothe aprang jong si pine claim dat bulotangte lake president a roles nang play de lo president a teng si alangli ke kam nang claim dat lo lahen lo lapen alangli kipu APHLC pen COA ba APHLC pen chujeng ba jeta me tum thang mane ka CO ta be la pen thang against ta be pusidame isi kladak pen nilitum ke thegnam long bangkal halo alang li bangke non bangke alam pen aparte akam si claim thurong tasi lason ke claim ke deje phan Bokajan LAC andar ladak 6 constituency do posi ka president secretary tum tame la poson ke claim dun de je phansi nilihin betame puthot CCR level office bearers tumaran tame nili pachini pon thule thotlo
tante non pa ke la tum non la do or die long wa tu justice so ke dam pen de stong ba ke ni jangar bi anglong na ke petang kota le usi ala tum dengan sosial media long talang di pon lo tang de aku na patang dan pen pu nihan targing long anak tapi lang itu non napang ceng bom lo kali itu aku central committee kan ke thang concern of within selang masuk aja nek bang keteng bom lo buat kita me satu press meet tapi patungnya point tame develop itu da people lo people sialang tu langsung hak pot langsung continue to boy lo tu itu mon kita lo la ke mane kapin khadun thek do kapin khadun bang do ko ka thek ko ba jongjung aning ge hang penta thek ko labang ge aning ar lo kupitong kama thane muni le tum phan ke ilitum chini la bone det mati di kasi kopia planning tong do ne alang li kopia kama thapen tong ke claim lo ne mate kopi ne labang ne tum chini do ne te det lo sitame officially pe na bang ke nile tum ke deng du no da lain lo klar da pe na bang ke lapen isi mone to man ke arona teng ban ke wangri puge puno da ke bang aning hang lo ko an level to up to mane 1 kilometer si dami ma ba ko 1 se ke pale dami man tum bang ke constitutionally Indian constitution me lelang nam sta freedom of movement ko ko si wangri puge puno dai bang ko an this how long it will take they will go as per their own wish lal hani tum bang ke asi sitamen il tum bang ke officially bang ke nile tum bang alang tum ke claim isu mesen no mene sitame isia disiplin no kok posi nile tum bangke la bangke officially bangke nitum deng nun teksedat posi nang le tum bantame pachini thule tholo tante la bang so long ba justice kana jong la pete ki dia sun ban voter list meaning tham ji man constitutional validity lang namang constitution ateng pen kidam tang ni history si than chompo song atum de first itum song alam si thanamang UPDS pen chenglok KNLF KPF lapen non KPLT ni PDC ke lapen lasong tak taksi UPL itu kado kawi arm struggle tai tum theklong lo laso arm struggle pinangan kache song pen hempre ka farman edet elong ri cherai kom nang pu labang so a farman pen kache song pen muni tum apranda dam piglu tang de ili tum pini methang charju sina bai tum karbi anglong along kopi si tum ki chun ma kopi si ke long ma di ili tum jakong si chehang bom titilo setame labang som ajak kong chehang hele kaman pe tum ka che song along bangke government of India lapen Assam government tum bangke jakong nang ki PG along bangke instead of giving more power they cut the power what already it has been enshrined in the constitution play tum purama constitution long ke dotang hormu bangsi nang thanun pet itli government of India tum lasi lata itum practical itum theklong edlo de non MOS latest ata itum ke PLT tumen ka che sign song trok tumen ke che sign da itum theklong elo lasi itum han ali do edlo lapen ke dam tang nilitum ka che song hot song ko rapli ka che song hot reng ang jang pan itum che song don lo a case tame a chuneng si ke jolang February chiklu nilitum arleng pan ta kong long lo lapen e pe ri che plok et pen nilitum ka therak che bat kok pen e don rap e pai podoman bi kok pen itum che song lo setame labangso ka che song along karbiang long sot kali Assam arlo anta huptub lo lapen legislative assembly Assam arlo anda me labangso alama bangai che thanang kok lo ke che tum han voter list thanang ji polam bangai setame labangso ka che song long isia keng kam ki chun bangai lahan lo je nile tum phan high court along tum lam hoi ki pidam pen tum PIL ki pidam pen labangso action ke long pen court award dik long lo PIL lapen halabangso court award dik ko piloge puke the honorable Guwahati High Court has directed the Karbiang Anglong Autonomous Council to frame rules puseda keto voter list ka selam aja kong ke council atum si dulu pusi Guwahati High Court penta man ke do man kang tu High Court penta me pachini lu tangte pini ani kopia pot chun che der tuliram rong hang halabangso da langli CM lu lapen pini le thota congress hot lang hola sohut lapen non le thota langli BJP hota CM se chaman lo tangte people of un edat ke claim ke dat ke lain lo mati lasi constitution long ke nahoka tokte je reng ang jang men si che song lo te tum voter list thanun po puta tokte lapen ekeng pen dam mare pen dame itum voter list thanun po puta nahoka tokte sitame democratically constitutionally a validity litum lang dam na konjima alang sobutak ta isilo isia bangke alang tu
ki claim ki dam chok chi usi central committee pen ke budulo pen kinaan herang ke ma tang ni lo pulote nang le tum central committee la pen LA tum pen alang tum action and high ma NG ma lasun thamba thamba karina to prangsi AB bolam ga belo AB ke president jong si dokok lang pulotang te AB ke question dos no de rise a question masih abi delu lagi sar chalo di lapen tum ma thadam nang karbia tu mahur si chikak jam lo di regional aja kong bob delu national party bang panel tum afan ekdom thang ake mia sonda abi delu lapen apot ili tum dead virbom lo halabang so crisis ut ko madlo itum hana ron lam nang than ge halabang sil tum non itum mun thiben ili tum lang nang kokku halabang so hut 6 schedule mate constitution alam nang than majuk tabe neli not witness lo sarjai ka tharlam neli halabang so hut 2012 aning kan neli graduate tanglo difu government college men la sofi 2012 aning kan neli law charlie ton la dak difu law college men 2015 aning kan neli tanglo nili tang det pen alangli long alangli lo ki tok isia chat do labang so aprang ke lo thui so pin chong chelang livler song se tok bom labang so 6 do lalam inglong aso tama jak kong ka do ka ve aputhak tok chir pen amasila anaki mia pot po masi alangli long nili juidam alang po personally ki juidam pen selangli chingki che thana masi karbi inglong aso tam han lason aron do ko lasi lake nili methang mata hakhilo lamake halabang so 6 do lalam majuk tang than bangwe lapen constitution alam majuk tanang than bang abe posi neli jungjung lapen alangli phan sarjai kathar phan aninga ching samate constitution ke alangli pen sinang than lo piniani neli tum anda student lang kole ma than nangli tum ta banili sitame thek o tai po mene komani bang re o tai po mene sitame through alangli pen si pini neli tum platform status tame neli tum ke long dun lo posi ikuru phan ke tum ke jong hesita chitur no lo lapen ikuru alam ke tum ke chewar no lo ikuru alam jong si tum ka chewar ka chitur lo pote lake ahir juno ka chhang lo pusi nilihin bentami paklar pulo jong hesita tum ikuru phan ke chitur no lo lage sarjai ka thar bangge lapen jungjung tame alangli che the dotti ka bangke alangli longsi ar japun tipo lapen tum do an tame alangli longsi chirakun lapen isi abange nili setting ni thudel lo ho mopen alapu langli karju bang isi aku sono bang akana hok di action election hedi action mopen nili paklar elo lake action ke central si bang en po bang sar ajan mon sitame ko PCNG ma bang sar central level tum se en po nili ke on behalf of LA PNCP ni bang ka mai pu bina ko sinang represent lo LA PNC nili nang than nang pachini dum altom pan la se election alam bang lo pulotang te lalo mopen akanahok dui ma avema de la se akanahok dujima avema bang ke lake mathana ko pura tumta kumar leaders abang kumar abang pu se hok claim jima kumar abang atum se hok claim ma hala bang ke munthidang ko posini li ki jong dam de athema non kachesong wur lo pomasi lahen lo hok claim pu putai tum tindam nu lapen latum ke England opose kachesong latum kalilo puta itum punam nu lasi lake apor sinang than po lapen kado kawe itum rat tum jong si munthi dun pen ing tak dun ni pen lang dun bomo kengkam hedi kengkam lang dun bomo ke claim ke dam me heno lake rat arideng sidolo lapen rat atum si decision en po lake neli tum bangge thangda punodai democratic country posi dimos kratos hutang de lage people's power posi rat atum long saja kong do posi lake rara rideng sidolo sitame ke lang dunai ke pangching dunai ka chini nai bangke akenong sot posi nilihin pen bangke ki paklar dun thu lahen